Waiting. Ready? Yadra vinaka, karua. Yadra vinaka, karua. Ma, pre, i vei na toto na tamata qori? E, iko mo vosa mada ga vua, e dua na vanua e tiko kina qo o Mike ena mataka qo. Ko cei? Mike, Mike. Hello? Hey, hello, bula Babu. Hello? Bula Babu. Awa mada meu dara mada na ka qo, you bloody fool. Ni sa yadra vinaka. Io, yadra, yadra vinaka Babu. Hello? Yadra vinaka, yadra. Ko sega ni rogoca dua na ka re? Beka sa sega ni press tiko na button qo na Atu re. O, Atu, ko sa sega ni press tiko na button, you bloody. Ko sa rogoci koya tiko. Ko sa sega ni rogoca. E, yadra vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka, Babu. I vei na tamata vulavula ga lolo qori? Tamata vulavula standing right beside me. Keirau sa tiko qo na Queens Highway, keirau tiko sa lako tiko Nadi. Kemudrau sa duri tiko na Queens Highway? No, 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 we traveling. Eh? We traveling along the Queens Highway going. O, na muna ko yau, ko sa duri tiko na Queens Highway, vaqara tre basi se cava. Segai. Keitou sa lako tiko Nadi baleta na Valentine's Day, Babu. O, io, io, isa, vinaka vakalevu, happy Valentine, Michael. Happy Valentine's to you also, Babu. Oi, kua ni vamalua tale ga nomu. Vata kei na Molly Serenaders. Na lai solia na hamper vua na Valentine's winners. Ko koya sa tiko mai Nadi beside the bus stand. Ai? Sa tiko mai Nadi beside the bus stand na Valentine's Day winner. Kemudou lai vaqara yalewa na Nadi bus stand? Nai, nai, nai. We went to the Valentine's Day winner, the Molly, Viti FM Vaqiqi Molly. Se, ti kemudou a vaqiqi Molly, te kemudou lai vaqara yalewa i Nadi. Segai, vaqara yalewa qori o iko nomu job number qori. Segai, segai, segai. Raica na nomudou lo kica, dou lai vaqara Valentine's sara. Karua. Raica, raica qori lai vaqara Valentine's sara na. O cei so tu qori, vei katu vata kei kemudou. Keitou sa tiko qo na Demesi, na Ben Ravulo, vata kei na O Ravulo? Uta. Io. O Ben? Ben also here. Raica nona vukivuki na i Nadi. Raica ga nona vukivuki Nadi, ya. Na gona yaco ga i Nadi, raici koya ga kem. O cei tale, ko cei tale? E, yadra Babu, yadra Babu. E, Ben, yadra luvena? Yadra, yadra tamana. I vei na noqu luvena qo, luve qo Demesi sa tiko tale ga? Io, Demesi sa tiko luvena. Raica, kemudou so na tamata laukicana, kemudou biuti noqu karua tu ga i ke. Oti ga kemudou lai vaqara Valentine i Nadi. Ai, valasulasu vaqiqi Molly. Dou vaqitoro ga nomudou Molly, dou tara tiko na right bat kina na. O cei tale tale ga tiko i keri? O cei tale, o cei tale? Ko iko na Molly, ko iko me taura me vaqiqica vei Atu. Oi, me tini na bi vacu na miniti. O cei tale tiko i keri? Nomu Valentine, nomu Valentine sa voleka toka ga qori na studio. Taura ga, taura nomu Molly, vaqiqica yani vei Atu. Raica nomudou laukicana. Ko sa oti ga 2 na miniti, regu mada balu, regu mada baluna. Okay, Babu, we have to say goodbye to you. Happy Valentine's Day one more time, and see you back next week. Okay, vinaka vakalevu, raica na tamata qori sa sega ni via vosa vei au o Roko na. Baleta sa vosa mai o koya. Ai? Ko koya sa vosa mai. Sega, o koya sega ni rogoca. Qari o iko. Ko koya sa vosa mai, me oti ga kedaru 2 minutes. Kedaru regu mada. Ai? Oti ga 2 minutes, kitaka mada qo regu. Ko cei? Kedaru. E, karua. Toso yani sa na qori, re? Vinaka vakalevu ira na turaga kei na marama, na dua na siga vinaka na siga edai. Dua na nomu itukutuku lekaleka ga me baleta na Valentine's Day, karua. Ko sa via tukuna vei kemudou na lovers in the lane. Tou na ka keitou talanoataka tiko na noa. Right. Baleta na gauna e, na gauna matai ni gauna ko iko veidomoni vata kei dua na yalewa. Io. Se dua na tagane. Lovers in the dangerous time. Iko karua, nomu veidomoni vata kei nomu, na matai ni gauna, iko veidomoni vata kei tagane se yalewa. Hey, be na mo. Oi, oi. Segai, segai, so na gauna dou veicalati. Na, right, but kina. But segai, au tukuna tiko na matai ni gauna ka ko, na ka ko tukuna vei ko na yalewa ya. Right. Se na ko na tagane ya. Right. Ko na matai ni nomu vosa, io, na matai ni ka ko cakava. Carry on. Carry on. Carry on. Na nomudou Valentine na veisiga. Right, but kina. Mosi vakadua na tukutuku. Ko na ka keitou talanoataka tiko na gauna qo na ka ko iko tukuna sa veisau. Io. Qo na gauna qo na nomu Valentine, vaka nomu punching bag. Right, dina, dina, dina. Io. Sa yaco tu qo, e? Io, sa sega na loloma. Sega sara ga na loloma. Ke me veisau mada noqu message mada na levu na loloma. Right. Levu na vei, cava qo na forgiveness. Forgive. E? Donu, donu. Ke ko na ka cala cakava, forgive. Yeah. Toso i liu. Toso i liu. Lako Princess Road, se Queens Road, lako i Nadi, vata kei ratou na lala ya. Right, vata kei ni. Yeah. Io, io. Step taka na gang i Suva. Vinaka vakalevu karua. Vinaka vakalevu, happy Valentine to everybody, ratou na Viti FM, Vaqiqi Moli Crew, ratou sa vakarau lako yani qori Nadi. Nadi qarauna. Eratou na lewa yali kece, dou lesu tale, dou lai vuni tale. Right, but, vinaka vakalevu karua. Na gauna qo, au vakaraica tiko so na ka. Na gauna qo, era na. Au vakaraica, au vakaraica karua. Sega, ira na gone. Io. Ira na gone na lai, so na gauna sega ni dau via kana. Io, baleta. Sega, e baleta na levu na ka sa lako mai. Io. Ira na ka gone lailai ira dau via lako McDonald vaya. Right. Kana Wishbone, na veimataqali kakana vaya, roast chicken vaya. Na Red Band fish and chips. Qori. Na gone ni vakave qo, ira sega ni via kana rourou. A sega, a sega. Sega ni via kana kavici, boil, ika, sega. Io. Tini ka mada ga, sega. Right, but donu, donu, donu karua. Sobo. Baleta na gauna qo. Io. Na loma ni vale na, cava qo na technologies. Right. Na internet, na mona livaliva, vata kei na wifi, veimataqali ka vaqo. Right, right. Right. Right, dou sa tukuna tiko mai qo me kuisiva na balumu. E? Dua na message mai qo, kuisiva na baluna. Ko dou sa message mai? Ira dou ni vakarorogo, dou sa text mai qo, ei. Ki Kurumudu. Qai leleca mada mai na balu i Babu. Dou mada vua na Iregu. Qo ratou text qo mai Nawaka mai Nadi, o Naita Serai. Naita Serai? Qarauni iko tiko. E, vinaka vakalevu. Io, i karua, ira na style vou. Io, style vou. Ke ko vinakata nomu gone me kana. Right. Iko me threat taki koya ga. Ha? Me cava? Threat, threat. Ei. Kana. Io. Luvequ kana, sega ni via kana ke sega off na wifi. Oh, right, right, right. Donu, okay, okay, okay. Ira vata ga, ira kana. Ira toka vavinaka, e? Io. Wifi se wifi na. Io, wifi, wifi. Wifi. Io, io. Kana, kana, kana nomu kavici, kana nomu roro. Ira sega, sega, kana, kana vamalua, kana liu kemudou. Sega, kana ke sega off nomu wifi. Ba, pre, pre, iratou vaotia sara ga ratou na roro. Threat sa lako ya. Threat sa lako ya. Na gauna qo, na? Io, io. Vinaka vakalevu, but happy Valentine Day, karua. Donu. Happy Valentine Day to all the bodies and all the girls and boys out there. Toso mada mai me dau regu. Oi. Na Babu Cameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?